Jalan Merica, Pak. Lagi ngapain Pak Eli? Makan jalan Merica ini khas dari Jawa, Pak. Khas dari Jawa, Jawa Iya. mana? Jawa sebelah utara dekat laut, Pak. Oh, Jawa Tengah gitu ya Pak Eli. Iya. Rasanya gimana Pak Eli? Wedes kedut, Pak. Ikan manyung, Pak. Ikan apa? Ikan manyung. Manyung. Seger ya Pak Eli ya? Laut, Pak. Nah, ikan seger ya? Ya, laut, Pak. Laut. Ini pedes, Pak. Sampai saya batuk. Cuma murah, Pak, ini. Harganya Berapa? cuma murah. Berapa Pak Eli? 30.000, Pak. 30.000 murah, Pak ini. Eli. Satu porsi. Nggih. Wah. Gimana rasanya Pak Eli? Wedes, kuat, Pak. Oh, gitu. Seger. Nikmat. Ikan sebilang atau ikan nganu Pak? Manyung Pak Eli? Manyung, Pak, ini. Manyung, Pak, sih. Manyung. Nah, terus Sembilan jas. sekali lagi Pak Eli ya dimakan Pak Eli sekali lagi. Nggak kuat, Pak. Sampai gini ya, Pak. Meringat, Pak. Nggak ada tisu, Pak. Karena saya pakai ini.